Tere, mina olen Agnes Lihtsa. Olen Harju maavarade teemaplaneeringu projektijuht. Harju maakond on elanike tiheduse, teede infrastruktuuri ja ehitiste arvu poolest üks suuremaid. See tähendab, et vajadus ehitusmaavarade järele on suur. Ehitusmaavarade vajaduse tagamiseks järgmiseks 25 aastaks peame planeerima kaevandamist nii, et looduse, inimese ja ühiskonna huvid oleksid arvesse võetud. Teemaplaneeringu koostamisel kaardistatakse ja lepitakse koostöös kohalike kogukondade ja kohalike omavalitsustega kokku võimalikud alad ehitusmaavarade uurimiseks ja kaevandamiseks ning määratakse nende alade kasutamise prioriteetsus. Samuti annab planeering suunised kaevandamisega kaasnevate mõjude leevendamiseks ja kaevandatud alade korrastamiseks. Planeeringu koostamisel viiakse läbi asjakohaste mõjude hindamine, mis hõlmab nii keskkonnamõju strateegilist hindamist kui ka sotsiaalsete, kultuuriliste ja majanduslike mõjude hindamist. Eraldi analüüsitakse põhjalikumalt rohevõrgustiku ja kliimamõjusid. Planeeringu koostamisse kaasatakse kohalikud kogukonnad, maaomanikud, kohalikud omavalitsused, ametiasutused ning teised huvitatud organisatsioonid. Planeeringu koostamise käigus leitakse alad, kus edaspidi on olemas ühiskondlik kokkulepe maavarade uurimiseks ja kaevandamiseks. Täna selgub riigi huvi alles loa taotlemise käigus, kui kohalik omavalitsus on loamenetluses loa andmise vastu ja loa taotleja pöördub Vabariigi Valitsuse poole riigi huvi väljaselgitamiseks. Kehtestatud planeeringus saavad need huvid juba olema määratletud. Samas on võimalik kaevandada ka planeeringuga kehtestatud aladest väljaspool, juhul kui puuduvad muud takistavad tegurid loa väljastamiseks ja ka kohalik omavalitsus ei ole vastu. Selleks, et me päriselt saaksime kasutusele võtta uusi kaevandamisalasid, peab sündima kompromiss kõigi osapoolte vahel, mis oleks aktsepteeritav nii kohalike omavalitsuste, kohalike kogukondade ja ka ühiskonna poolt laiemalt. Igaühel on võimalus planeeringu koostamisel kaasa rääkida. Avalikest aruteludest ja kaasamiskoosolekutest teavitatakse lisaks teemaplaneeringu kodulehele ka maakonnalehes, kohalikus ajalehes ja puudutatud isikuid e-kirja teel. Täiendavate küsimuste korral võib julgelt helistada ja kirjutada.